Yog mas. Peb saib mas tau. Kag lawm. Caub haiv tas tiag, muaj nyias puas zoo thiab. Tau peb txhob txi txi mas. Muaj tais txwv. Kag lawm. Coob coob. Yog los mas, yog mas. Nej tsis tau saib pom tij laug Npam Tooj nej tsis ntseeg puas yog? Los nej saib pom mas ua tij laug Npam Tooj los lawv saib los lawv thiaj ntseeg tau. Lawv thiaj yuav coob coob. Mas lawv ib pliag mas yuav mus ziab peb ntsia. Tsis yog thaij duab tsis yog yuav nyiaj, yog tias thov kom nej pab nws yuav nws cov tiaj. Thaij duab tsis yuav nyiaj, thaij duab tsis yuav nyiaj. Tias nco nco Npam Tooj es thiab ntam li. Sawv daws sib txiv sib txiv pom. Tsis pom tiag lawm. Nej txhob los ib coob tshaj plaws na. Saib tias pom Npam Tooj lawm. Coob kawg. Tus ntawd tsis yog Npam Tooj lawm, hauv no nws tsis yog Npam Tooj. Nej pab yuav nws cov nam mas ib pliag ub mas kom nws ua Npam Tooj mas nej saib. Mas thaij duab tsis yuav nyiaj, thov nej yuav nws cov nam xwb. Thaij duab tsis yuav nyiaj. Thaij duab tsis yuav nyiaj. Yog hais tias thov nej pab yuav nws cov nam xwb. Nej mas zoo phim os. Phim los phim los phim los. Muaj tes lawm. Muaj tes lawm. Zoo kawg, zoo kawg. Zoo kawg. Ib pliag nrog tij Npam Tooj mus tod na lawm. Ib pliag tij Npam Tooj mus lawm. Ua kiag Npam Tooj los nws saib tau. Ua kiag ib zaug los nws saib tau. Mas lawv twb tsis ntseeg ob yog Npam Tooj ua ib zaug rau lawv saib. Mas lawv nej yuav ces koj tsis yog Npam Tooj ne. Yog mas koj ua zoo li Npam Tooj, yog tias koj nyiam li koj ua zoo li, ua mas lawv thiaj yuav yoo. Koj ua zoo li Npam Tooj ua nyiam tias yog tias koj li Npam Tooj ua saib. Dab tsi, dab tsi, dab tsi. Tus ntawd thov nej yuav nws cov nam pab. Thov nej txhob txi tshua los txhob pum. Nej cia kom thov pab yuav, pab yuav sai sai. Nej tsis pab yuav ces nej txhob thaij duab xwb ces ib pliag ub kom nws tsis ua. Txhob txi maj mam tuaj. Tus ne yeej yog tij laug Npam Tooj xwb. Tij laug Npam Tooj. Khiav lawm. Sab mus pem qhov siab zog peb pom. Nej thov pab yuav cov nam sai sai mas nej thiaj tau thaij sai sai. Nej tsis pab yuav mas, nej tsis pab yuav mas nej txhob me thaij duab xwb. 30, yuav ob peev mas 50. 30 nyiaj Suav. 30 nyiaj Suav. Nrog nws txom xya tsis yuav nyiaj, nws yog thov nej yuav nws cov tiaj txwv xwb. Tsis yog Npam Tooj, nej saib saib nws puas yog Npam Tooj mas. Yog mas nej thov pab txhob nqa thiab yuav nws cov nam mas nej thiaj li tau ib daim ib yam, ob daim 50. 50 ib daim 30. Ib daim 30, coj mus tso saib mas nej twb nyiam nws tas npaum li. Pab txhawb nqa lwm zaus nws yuav tuaj rau. Ob daim mas 50. Ua li mas nej yuav yuav nam mas nws thiaj ua. Nej tsis yuav nam mas nws tsis xav ua. Nej yuav nam mas ua thiaj kom nws pab ua npag tooj rau nej saib.